Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Gita Azmi dari SMK. Di sini saya akan mempraktekkan cara crimping gun slide. Sekarang perkenalan alat dan bahan dulu. Ini namanya kabelan atau biasa disebut juga kabel UTP 45. Ini namanya crimping tool. Ada juga lab tester. Ini yang bakal ngecek kabel yang kita buat itu bener apa enggak urutannya. Sekarang langsung aja ke prakteknya. Ini crimping tool, saya jelasin. Sini ada pisau buat motong kabelnya, dan di sini buat ntar ngencingin atau ngejepit RJ45 nya. Ini kalau udah dibuka, kabel diurutin ya. Jadi yang pertama itu putih oren, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Dilurusin dulu. Kalau udah, dimasukin ke RJ45 nya. Ini harus sesuai urutannya ya. Sekarang dikencengin. Ini udah kenceng semua. Sekarang dikencengin pakai crimping tool ini. Ini kabel udah jadi. Sekarang kita tes. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.